Bon, e karta ta un karta manera bo a bisa kaba, un karta informativo, kaminda nos a splika tur e dolornan ku e nan di isla pasa. Anto, ya, manera nos a bisa bia kaba, mayoria hende sa, mi ta kere mons, nos obispo òf monseñor ta sa tambe ta kiko ta pasando. Anto, nos a trese ku e preokupashon nan bo di bisa ku nan por intervení huntu ku gobièrnu, huntu ku e hendenan ku ta konserní ku tin ke paga pa asina ban bisa yega na un solushon. Kemende nos sabi manera nos a bisa hopi bia kaba ku RDK ni gobièrnu debe nos, pero e parti amistad, e parti di amigu ku nos tin ku nos mes koleganan ku ta bezig ku nos awor aki ta hiba nos den un situashon tiki farfelu, nos ta tin hopi deseo pa nan tambe tin konsiderashon ku nos den momentonan aki pa asina nan por a laga e pagonan liber. Laatste week nos a combersa, nos tabata para na porta einan di Parlamento, anto presidente di Parlamento a duna di conoce cu lo duna atencion na bosan carta cu bosan a entregue. Esaki a sosode? Bon, nos no haña contesta ainda, nos no haña fecha ainda, pero nos ta kere si cu manera nos minister presidente ta bisa, le ta bay traha riba dje. Mi ta kere e ta ocupa cu esey tambe. Esey nos tin di bon fuente cu nan ta bezig cu e situacion di nos actualmente. Mirando cu djabièrnè awor ta bay tin cambio di directiva di maneho bisa den RDK, esey ta influencia? Bon, nos a, esey ta nos deseo di mas grandi. E deseo ta nos mas grandi ta cu nan bo ta bisa cu por bin un cambio, cu nan por mira e situacion con serio e ta. Anto cu ya, e posibilidad por yega cu e sèn por los cu nos como trahador por haña e sèn ey. Nos, esey ta nos deseo. Ku e kambio ku bini awor aki ku e ku nan por kambia tambe ku nos por haña e sèn. Bo sa yega di purba tene den kontakto despues di e entrega di e karta ku meneer Delanoy? No, no. Nos no drenta den kontakto kuné. Mi ta kere mas pa mi un bisa si nos ta bezig, nos tur loke ku nos hasi nos ta bisa minister presidente òf e ta na altura kiko nos ta bai. Si nos ta hasi nada ta trae su lomba. Kemende esei ta uno pero nos no a nos no a kontakt señor Delanoy.